Гьединаб рахъалде квалалъи гуро, радал вахъарасул кьегӀеб цӀуйги, кьижун вукӀинчӀого кин къачӀаларев? Байсулха, инсул мина дица, гьедигӀан Зугьра, таманаб гӀакълъин гӀалил гьабица. ТӀагьирил гъажалда хужал разигӀан, чанги вахъун нахъа дир кьо. Инсул минаялъул магӀна лъаларо, магӀишат лъикӀалъул кӀочон гурони. Нахъул кӀалкӀугӀадаб кӀудияб мегӀер рагӀуларин ТӀагьир тӀамичӀо гъали. Зугьра, дуда умумузул аби рагӀичӀищ? Бакъ къватӀиб бецциян, росу хутӀулъиян. Росу ккаралдаги таватур буго, талихӀ кьоларилан рагӀичӀищ дуда? ТӀагьир, щибаб соналъ цавуца хвалеб цавкъа хургал тани талихӀ къиназул. Цебе кьучӀцӀул тӀамун тӀаде ракӀ рехун, тӀалаб рекӀун чӀа бахъичӀого. Дун чӀаго вукӀаго батӀие чияс бетӀер бегьиларо дир минаялде, ТӀагьирил къаданиб къоно чӀвачӀого, чӀахъин биччайиларо, бичас биччана. Вихха, вихха, гьесул кутакаб мина, керту баханиги рахӀги борчӀунеб. ТалихӀ къачӀухӀараб чӀахъи бихьулищ? Пурццин нахъ тӀехьани тӀал бахъулеб. Зугьра, росу тун унев чи туснахъ вукӀуна. Дица чӀварав чийищ, я гъураб цӀайищ, такъсир бихьулъидал тамихӀ гьабулеб, тамихӀ кьее, Зугьра, дица дир гӀайиб. ТӀагьир, дуда чӀвазе гӀайиб лъаларо, гӀанта рос ккеларо талихӀ бугеб. ГӀакълу рагьабизе дур мунагь гуро, гамица къурай дун къотӀуде щвана. МагӀарул гьогьенги, гьуинаб лъимги, гьелъул къимат лъачӀев къея дармица. ЛъарагӀаде араб рикъун бачӀунеб бакъа унтилъ урхъунищищ? ТӀагьир, гьумалуги, гьеб хьарабги, гьездаса бахъила унти бахъунеб. Радал хӀалиянги, къаси чулкаги чорхое рекъолареб къагӀида буго. Дие бокьун бачине лъарагӀайилан, лъикӀаб рецӀун канан кепал росизе. Гьеб даража дуда дир гъаризура гьаб ваншабиккани бихьизе гьечӀо. Мун лъидацин бахъун лъун дур ракӀ бакъан къацандулин йиги габур чӀачӀого. РекӀин камнищ, кин тӀагънищ, тӀагьир гӀоларго гури яхъ. ГӀисинаб бакӀана дир хӀукъукъизе. Доб чорсулги, зарул бакӀлъиги, НикӀалай унелъул арбин цадахъ. Данде гьабураб гьадаб чӀалихъо, чӀахъаги инкъила къарбила къо. Зугьра, гьелъул хабар хадуб бице. Сордо унев вугин регулъин гьанже.